na loma ni magaongo. We believe and declare that 2025 will be the year of manifestation. The Bible says that Jesus said, I'm the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me. But for us to be born again, or for us to enter into the kingdom of God, we must be born again by the Spirit of God. That is the work and the ministry of the Holy Spirit. Haleluya. Kirikan na namin ng duro na matagal ni kuwa. Duro man namin kikito na kami ni kuwa. Haleluya. Lulu man namin kuwa duro ti kasambu kinda bakikor man na matagal ni kuwa. Homo to lang ko may matagal ni kuwa lang ko may nama ka may nakalo na matagal ni kuwa. Haleluya. Dabaro lang ko may nangodi ko abi man nakabano man namin kuwa duro ti kina. Bori man nakaka ti nakalo na si man ni kuwa. Kalau ko sorry kalau ya landila. Kalau samber man ni wisondo na ngona. Emeli. Haleluya. Dogia Bechiova Navakavi Navinaka Do Sere Takavikoya Naserevo Do Reki Takikoya Nalube Iseyoni Isando Donu Kakili Melaveti Dogia
Jehovah,
Haleluya. Kalau vedere. Siamo chiamati nell'onda, lebih dikuai nama tangan dikuah. Thank you Jesus. Naka Jesu.
vedere. Haleluya. Maka nakatisu, nakaturanga. Oh haleluya. Kalau vedere, kalau kau kawa, kalau enggak. Jesus. Haleluya. Kemami tata kena no manipale na matakan ising nindai. Na alo bak binibinakan na ni mami kalau. Mami to batana kalau mi kemami kagu ni kalau dedere, kalau dedere. Sa sekatalindo ni tau batana kalau na matakan ising nindai. Lo mani matao kemami lau duro mana bin ragi nimbola kemami bakatu satu nga. Coba na kalau dedere. Mami bak binibinakan takabik na no mani lo mana kalau. Bak binibinakan tay kemuni na bukan no mani alundin no mani kawai. Rani kemai mai sotal na lube muni na lo mani pali benang go. Lolo na go ikemami na lo mani pali ya na matene lo ikemami sa tata ke ikemuni. Tata ke na ba bini benaka, tata ke na ba muli. Kana ndau ni same na kelo. Mami na tata ke ngaki no lubo no sa tang mai ke na mai bugu benaka. E na matakan isingan indai. Awai ron na kelo ke mami tangi na matakan isingan indai. Me baka na mekila na kelo. Mami lago mai na kelo ke mami nama ki kemuni, ke mami ngandre bi kemuni. Mami katurangan iku ni kalau dedere dina turangan na lolo birani bola ki mami bola taka na kalau ki mami garaba ki mami bakambaute kalau dedere labe ki mami tali turangan endo de batangende na matakan isingan indai ni ya nabi bambulai ni ya nabi syiriki turangan ni ya nabi bakatokota ki na matakan ikua langi juga ki na damuni ki mami lagu mana kalau ki mami langatan ni sere baba di benaka mi ki mami bakatau te ki muni na ne mami kalau ki mami sokolo bi kemuni ni ki mami kelani kemuni na ni mami kelo en dua baunga ki mami lako talaga mena matakan isingan inde ki mami tambor masuk gua na ba benaka masuk na bambau te ni ki mami kelana kelu satu bati ki mami le rosele tolu era songo ni na buku ni adamu ni oni satiko ena kenra maliwa wakal ngatakan na eu benango ngata na tubu todo na kelu na bi kake na ba dori me la beti roko bichunga kina na damoni no mani tamata na kotumena no mani bos bina bali bina belu muti na beti ngubani alo mani lu muta de ngubana no nambula na kelo na be mali bos da buka mena ngusun na kelo bos na kotumena bi bambulai na be sireki kotumena bi baka dokota na kelo me ke mami san duanga na matamuni la beti roko bichunga kina na tamuni ena matangani sene masu tambu tu na baka binaka tambu na bambauta na dai Yesus Kristus na lube muni na ne mami turanga kai bakambula. Hallelujah, praise the Lord. Ni santa besubtale enda matakan isingan dai bukan matang be kontem tu samu. Hallelujah. Taramandan lingana pakayan rabwa bakambula bwa ni sanda be nakaturanga na marama dorbo kenonga nelaw ena lomani pale binago klani kata-kata cukunan rakin tambe bakamalua lakat cukunan iri sa setingori yang tapak bini nakatanga rakin bakaloma lang isa tiba ikan tani kuwa ena kautatay na kata-kata gori. Praise the Lord. Na loma lengan indua ngana uwa bakata yang tantam bikinan na matang ni ko tapak bini nakatanga nakaluin na beso tabi na bilabit kina nonton tu imbula tu turang marama darobo kenonga nelaw dabe mai dake dabe rabi kemedina dabe cuma na foya pir talana be kandar sama bula tu mai ni ko tapak botabat na songo ni ko e bakaruta kolo malang membale chiko ya meso tabi. Praise the Lord. Hallelujah. Tapak so tel madu bona kelu ena matakan isingan indai kacu bangon na isia na kena wasi basa ngabulu tingin na tulsu bukantu ando na tingin ni bol tambu rongolebu ia kuirer sawar ki coba sapa koko tigitale na tambe dake me baka tambana baka ikeli na didi kasiangan yoda na lakutu kasiangan ni malum pugu biangan tambe to kasamu redi ko kasiangan don malum cigna redi ko tungna ba bina bo lebu na kaukawa. Hallelujah. Nisa kalau kau nganda garaba enda na kau baka kena nisa kalau mbula enda garaba juga onam mbula bina katalanga baka kena. Praise the Lord. Italia ko mbada cukup mau tobi mati cuma na kata-kata itu lo mendewale ko onam bula kena. Hallelujah. Praise the Lord. Sa kinta bagi kita todo sa chico ena buku ni belu takin na no ni bolu tu bina go talangasi na boleh rendini baka talaki no tu na bu bale boy tal kira kesan kasi lo tu sa kinta bagi ku turang marama verbong konelao
ena mataka ni sinda ni pina wale bunda bai chiku bakale olip amen kala tu nabi kain tanto pakai dor singa tamu yang tak pakai benda kata apa tik nangono ko benda main do bata chiku na malo bakale puku pakai tanto tu sam tu na pina wale bunda la da bai haleluya bi kemuni na pakai kemami ni kai mai sota chiku pakai dua ni kai rumba chiku pakai dua na mataka ni ko na puku ni belu taga usa pakai benda kata ki ko nding taka na wala basenda me nomor bono ni sokalo sakinda bakiko ena yada tale ni turango Jisu. Praise the Lord. Sema chiku nanda bulan da kita bakira na sema bulan chiku mai ena mataka ni ko na bia uli uli bongo ke moni na turang marama darbo no ngone lawo. We bono du na be se biti na be se burbura. Pina wale bono chun mai na mataka ni ko sakinda bakiko ena yada tale ni turanga ko Jisu Kristo. Ni tagi na sanga ni ke biso takan na steseni da sema batatu ko me ado sara ni da sarunga da batana bosin kalo. O bang bota bang don sogo ni do tani bang do mane bi sogo saut batana posini kalau saut ina posini kalau ko rondindi ena kota mane bi sau ena kota mane din dinanga di kalau endom bauchunga emeni yana nono bosa na bi songo ena kauchi ko mane do batangende kina do tala batangende praise the Lord do tala batangende mata ni kuwa turanga marama darobo kina wanela ni beranga ni darogo da chuna bi kame kadiwa ki bi da chuna kanda dan tala dira chuku na mataka ni kuwa kene matai sista sere anam bese mai na zone tin kavitu nona ngolongoli ki pertania na ngone leongo sana maramago na ngoli chuka mena le tomana na turanga na watina leo tu ne mate walu mai pertania klasa na ngoli chuku baganduan da baga bina kata na bula na vuna na mai baru te chuka na no to bolo tu sa ngole go i pertania kabata lakino don na vetina ni go naulo sena tunggiri una isi tunggiri ver na isi tunggiri mai na zone namba ba mai makoi ertu sangole tal tunga Australia mertu le tomana talanga na turanga na tamana to paso so manda wana kalo ertu ngole chuma na vetina ni go sa tu daga chinko no sirana na singani ku anda ba bimena ta Joshua dua diwa hosa sengali ni ba roti ko kina mo kau kanganga mo kakuni rere se alle lai ni sa tiku batigi ko chova na no mo kalau ene be sana kedanga do sala kina claro be bono kedanga do lokina se pertania se Australia na no mo sarchu kem do na bichinani na no mo chu seran ni kalau e chiku batigi kem do masugo ke me mas do bata chiku batigi so solo me ke me na tala di kem do chiku ena viva kalau ngataki mundo lako mundo dewa ni viva kalau ngataki tonto kama na linganda damba so lagir do tiko ena mataka ni ko turang ke mamisa ando bata bagai so solot tambor tu bi kemuni ando tumbulan na bichina ni bakata laki na bole seran mamisa masu na klo nei lagol Australia nei lagol Australia ke nei lagol Britania kuni nabi maroi kuni nabi tangomaki salawati gerto na no mani kau yalo mani na tambo men dusi makati na salawi gerto mamisa maus talanga turang ni kuni na bagai ngata gerto merto deo lumamuni nabi bono ke derto ngalikin turang bina bali berto na kune bagai dengu chukuna no mani serau na wale turanga ni kuni na pagaruta kana ilo kola kulestali le sota batir na be ko ani rachu main sandu na kelu langi roko bichunga kina damuni kima misanga itali rutu ene bagai susulo tu na lomani wala besen ena yada ni kelu ko tamanda kena lubena kena altambu kima bisantu bata turanga bagai susulo ena yada Jisu na ibogambul amen. Nakata rongo ta matanga ko tol na tutu ke de bakin matanga ni ko isa mbolo binaka na tuku me kadi baki me baleta no nonda venga ravi ena loma ni mada bongo na singa moniti enda sabeva kongeti me da sema bata ena nonda lolo kena masu baka isong songolot ena buki lulu ena vitu na koloko ena kavi na nonda soto baka sel ena nonda ve wasini ko ongo me baleta tikunga na nonda tumberi baka yalo ena loma ni mada enda sakirei me da bakota mai na nonda online sell report ena ve mada ongo ena ve buke ena kena dikebiti ko na nonda tumbu baka isong songolot Kendua na nomuni baka tataro, membaleta indua na sel fellowship. Gereda indua beir na tala senga sebeli taki ena be wasi. Ena singa baka rawai mena ono kina vitu na kaloko ena matakalelai. Ena baka edortiko kina na nonda masu baka isong songolotu ena nonda valnilut. Wasni koro ena venga rabitiko ena baka rawai mayongo, wasni koro tol sanga bulka ono, tol sanga bulka vitu,
tol sanga bul kawalu kena tol sanga bul kadiwa ongo em baleta tiko nga nonda waka rau ena lotu ena singa tambu ena madha umay ongo nonda ngauna ni lotu na lotu baka baba langi ena walu na kaloko ena mataka nonda lotu na wekanda na India ena walu na kaloko ena Harvest Plaza na lotu baka viti ena wema mani tini kena lotu nonda na tamba ngone ena 5 na kaloko ena yakab. World Harvest Institute is now open for enrollment for the 2025 school year. Don't miss this incredible opportunity to deepen your understanding of God's Word. Orientation will be on the 17th of February, and for further information, please refer to the World Harvest Institute booth at the foyer. Bukan dan betul sama tu nama mas nama tekan di Borwai, na ono na kaloko. Praise the Lord. Kuringan itu bekian tapi kem tu sara turang na marama terbo kenongan elo ni kandav. Kere chunga mendona no moni sota suka sar chunga na lutu na matakan ni kwa. Bekem ni todo sara mai kandavu na no turang o kandavu na no moni tutunga no moni bosi do chunga no moni sota lega ni suka ngana songo ni go ena lomangan nanda belut. Praise the Lord. Kira-kira teman talaga na nonde bola tambu na mateni Timothy na kena wase ono tigi na tin kabitu kena tigi na tin kadiwa mateni Timothy bola chuko Paulo bi Timothy ke bi bana no chuko ko beira bi Timothy me kai beira na chuko solo tumeja tu na bango ko bagarote beira era sabutunia u ena ngaunango merkaku ni ndo kaira se bagarabi ena yau sa senga ni tundei buanga nakalu tu kena batik buanga nakalumbula bukan dua tali buanga nakalumbula o koisa sulia bakali weekend na kake nga enda maraukina mera dakabinaka mera butu ni dakadaka yanga mera loma soli mera via veivuke tingene tinka diwa mera binia tu menonda na yabu ena yanga ena ngauna murimai mera taurakina nambula seikoa nambula dina turang marama darbo kinungan eleo bia wasianga bekenda na dina ko baleta bukan ngau nanda sabulit tu mungkin na kabutukai 6 bulan ni wakambauta nakalu ko tang mai bekenda na matangan ni ko na bunda 6 bulan ni sulika na katodo ko ndada ka ni dalako batege na turang o chisu se na bula ba Kristo enda na ka butuga na dalen nonda wakambauta ena singara no mai muri chisu ke ba ko singni wakambauta ka ena singara tala no mai daka ba Kristo ena iloko ba Kristo ke ba ko sanga chugni wakambauta nakalu sena Kristo robida la juga praise the Lord kelman bali ko nala ko chumo na daga chike o sanga chigni bambo to na baga tuna spy o mai daga tulo mani lutu ba Kristo spy batanda bo sanga di bambo tu na Kristo ko lutu chige na na lutu ba Kristo amen be baga de te chigno polo bola bi Timothy tu ko na bir na kango amen merakuni bagarrabi juga sera kuni ngude juga sera kaboto mera bamboto juga naka era rawata mera ya buta ka juga non railo logo na bambota naka lombulang abate gua polo telepolo berto me corrida na maten corrida que no se roti na lima me kako kina ni tu na no mundo bambota e na non ravuku na tamata e na kaukawanga nikalo praise the Lord ena donaka na yau tu kena bango polo berto mai na nona polo Timothy tu kena berto gor kuni barra be nakai chuku berto norto yau nakai na ochi rau barra be ngake bo na kalumbul sale polo ko na corrida ge bola bago kuni abu teginum do bango tatalanga ena tamatabu ber tamatabu ena kau ngani kalu Polo talo polo berto me iperiu na kena wase tol tingene tingarua do redi kem do bina kana veokani de tikonga ena lo manda e sobi kem do na yalo sada e sanga ni bambot do sambiuta lebikina na kalombul na tini nonda singi bambotongo enda sana biuta lebikina na kabotokai na kalo mena nonda bul Nunggu masu ni nda na toru chigo nonda isoli ko enda na sanga ni biuta lebikina na kabotokai na kalo enda bambot Niko lago mai na mataka niko mai soli ena dale no mo bakambota na kalu. Amen. Bibonge chigo no Paula ena mataka niko sa bibonge talakina ena songo lotu ena loma ni wall haba center ena mataka niko
non da soli che da poi dorre be singa tamu da bingo no che da menda do dodolinga kina dodolinga soli chigo ena ka botokai dele nomu pagambauta nakalo ke baka soli chigo sanga chigo ni pamboto spai chigo na lebuna no na posa chigo o soli chigo posa chigo berada iko soli chigo ndo naka o sanga chigo ni pagambauta niko sa soli niko pagambauta chigo nakalo o soli chigo ni rasotabi ko ona sanga ni nakai posa bon ona pakadingu tu ni o sa soli amen balata ndaba balata no mu pagambauta na didi bagi gichi na kauchi gichi no pamuta na pakandi tigi gichi ko na kakeda soli chigo ena saumi pakandin wakaindin baleta ona taudanga na kao solibak praise the Lord and na tamusuka na bika anda tibak ena mataka ni singenda ya ke baka anda tibak chigo na pakambauta Waka tu sai juga nambaki ko na year of manifestation na kena baka takile na langi ni turanga kina nonda bula se na nonda lako baka lotu baka zone baka sel baka bubale no mo lako nondo ena baka takile kina na kaboto na langi ni kalo. The manifestation here is the year of 2025 ye turanga marama dorbo kino nela sagani me kuanga ni rongo le butubi kenda na rongo me baka me rongo binat baleta na manifestation ko na manifest kine ronaka na binaka kenada sa toro na binaka kenada ko ona ena manifest ngabi ko sa na baka tekele ngabi ko na kao sa tiba ka chiko nangono ke wa tiba ka chiko nada ona tamusu ko nada ena manifest bi ko nada ke wa meo ke wa tiba ka chiko na bi kabinaka ena manifest bi ko na kabinaka so 2025 will be the year of manifestation. Nungu bang bauta, nungu bang masubi kenda, turang marama darbo kena onelao, mai dake rabi kem donan dambe na foya, ninda na tiba ka na kabinak. Lau mai ni ko turda ka numusuli soli ena no mundale ni bang bauta na kalo. Ko tele bang bauta tonaka. Ko tele ngai malele ke na kara kana tamata baleta nda bang binata nonda rebo tu na CMF, didi chuko na wola basenta, e chuko lo manaka botokai na solika. Amen. Ke baka rasa posta na soli nda baka bini na rasa ta ka borau tindo ka beleta na non rebot kuni ka wita ka didi nga uko watike yau wala basenta ena non da to rebot sandonia torda ka sar no soli soli matani ko soli na bambota pe bia de te chino paula verto me cornida verto me ipriu postal chuga bitimodi ka chugo ko me ka kuni abute no mo bambota ena vuku se na yau se na ka dada wale ya butake non da soli matani ko wala basenta watike kemani na barro chumai ya butanga na no mo pagambauta na kalo damas turanga bina wale na kalo na matakan ising dindai mo paka bina kata turanga baro mi kema mitur na isul sa tambor mi kema rombula na turanga na marama na darbo no nela bira na chigolo mo ni vale bira na baro chuma na kalo wakalo ngata kan linga ndu er ndo linga na matakan ko ba ungeti kema mi chigu turanga me kema me kota mai be kema ni na nema me singana na nema me lolo na nema me singana ke na ka kema be pagambauti kema ni kena ena matakan isinde me kema bisoli ena bang bauta turang wakalo ngata kan linga bandu do wakalo ngata na taka ni nomo ni matentu ena bese isu bana bese bitu na bese burbura langi chunga kina na damoni kema maso na bang binaka maso na bang bauta na dai chisu na bang bula amen langa chiku weekend do na share ni da toro chiku na dai soli ena matakan isinde ko
nararawa keina ya luma au bulan ruka pilih paiwa kini katalu au na tutaka kau na ibitaka au na rawata na kakerenga ena vuku sisu au na rawata ibula beyau na karisito au na rawata ena ya na sisu ulu ni manua ena na beti wasa damu damu tako sobi au bakabauta au na bakandinata ikalo ena wata ena samula ena ngauna murisara nanona vosa tukuna ninambata bata maina loloma inawe kagu mo mai tobolea senga tale ena bukea nana bulega mo kauta beshisu nikolo era wata au nana wata hiyo nara wata na karisito au nara wata ena ichisu hulu ni bandua nua ena zameti wasa damu damu tako sobi au bakambauta au na bakandinata wata au nara wata hiyo wata na karisito au nara wata ena jisu baulu ni manua ena zambeti wasa damu damu tako sobi au bakambauta au na bakandinata nikalo hiyo au bakambauta au na bakandinata nikalo hiyo bakambauta au na bakandinata nikalo era wata. Hallelujah. Tawagam bauta kaluwe rawata. Kabe ito asa misel rawata sa takawoti. He has done it already. Made available in this house this morning. Made available all the time, eh? Tawagam binabinakan damay so tiko na matakan dinday. Matakabinaka ang paleta ni Nona mataka na kalu. Ngona Nona songo na kalu. And the mighty Kina, the Bob Binaka, running the other Mai, the my so tico and singing the Batalangakino, Rasamatukumai, and a way a Saviti Batalangakina, and a way a say Wuru. Cram the Duritico to pick on the lesson, close and the Keno was said Tulu, Doginavad and a Vagalisonikina, and a Mataka in the Indai. Colossa was said Tulu. Dua ginawa keremenda sana uli kabata. Kebaka daw sawa katuri da kabata kay Kristo. Do baga sanggaran na bikamay dake. Sandam bitiko kina na Kristo. Enalingay mataw ni kalo.
Ndau nanuma na vika mai dake. Ka kuanga vika bura-bura. Indau sa mate. Nomundau bula sa buni bata kei Kristo wana kalau. Nina rai mai na Kristo na nonda buni bula. Ndau nang gai rai bata. Kei koya ena yukuku. Wakalunga takana kalau nonda bosa kerenta toro tal tiuna nonda indambe ena mataka indindai. Ni kuwa una bosa tigo weekenda menda wakatule wataka na nonda wakasama sede kene balban da wakatule wataka na kamenda nda wakasama taka. Na mbula kena mate ni ndona tamata ya na kai sudu mena nonda wakasama. Kato loanda da kava se vinaga seda sudu mena nonda wakasama na kam bimbindundu ni nonda mbula ya na nonda wakasama ni vinaka na nonda wakasama na vinaga na nonda mbula vinaga talanga na nonda iwala-wala ni mbula kwa anda boga vinaga tagakina ni meibe boga na numitiko ni kuwa Paula vera mai Kolosa sana be boga na numibi kanda na altamu di kalau ena mataga indindai kulanda lago tiku mai ni kuwa tu nei dolo enda kau tiku mai so lago tu mai tu batana rere na olilai na tangaya so na tobe mate ena veka kede enda kauta tiko mai na singa ndindai kalau o koe anda langata tiko ni kuwa e rawata kabe ke toko sama na kalau ena da kabe ndona kabe iko ni kuwa kau atau dogo ni kalau e tiko ena vosa ni kalau togo rua tagatale na kau atau dogo ni kalau kau ni nona be bagamulai na kau ni nona be sereki kau ni alo tamburi kalau kakede na numa na kalau membaleti kenda na ka tau loko e vagarau tagao titu na kalau membaleti kenda e tiko e na vosa ni kalau e na vosa ngo ne serani dagadaka vagaboke vagarara mataka na nonda vaka sama ne sangani mana be kenda na vosa ni kalau ke sangani ado me vagarara mataka na nonda vosa na nona vosa na nonda vaka sama rongo diau sangani vagatau na lotu ndende kabe ka toka sama sini vagatau na lotu mbalabu e wakatau gina rarama ni vila wikenda. Beleta na rarama e tigo kina na mbula. Na mbula ya e sile wikenda e rauma e nei tukutuku enda wilika tiko. E na nona bosa. Kato doko e vina kata na kalau me dhakava membale tiko mbale tiau sa dhakavao tito doko. Sindona kanga iwo. Kato doko e via tukuna na kalau vi bura-bura satu kunau tikede na singa talindona vosa vo na ngai vosa mai kina na kalau chisua koya na todo ni kakede na numa dhakava kina kakede bagarau tagatu na kalau me bagambasi ka tagai bura-bura me baleta no mbula kina nungu mbula no mu bagambulai kina nungu bagambulai no mu sereki kina nungu sereki na no mu tau mundu kina nungu sa dhakava oti ko koya ni mai bagatu saiti ko na choni ndua tini ka ba sa yado me tamata na vosa se na kene mbalambale na katau doko vina kata na kalau me da vuta me da kava vagarautaka sa tamata tungo yao Chisu Kristo le soni nda sama iwili katiku tio kirendona taro kebaka enda sa tuda ke bata ke Chisu taro inkoto kasamu sa tuda ke oti bata ke Chisu ke rongo-rongo rende na bosa ke baganda sa bagambauta ke baganda sa mai dingomi Chisu menonda turanga na kene mbal-mbal ke baganda sa mai dingoma na turanga ko Chisu menonda turanga nonda ibagambula labelinga ko sa dingoma oti laba sari daki buki bua iko sa tudaki enda sa tudake bata ke Kristo sangkai tuni bango ke bakao sa tudake Vagasanggara nambavika maidake mbaleta na dava ko na Kristo sa tudagengo sa ndambetiko ena veya sana bagalo malangi iveya ena linga matau ni kalau sa ndambetiko ko ya singani tiko iburo-burongo etiko ena taunda ku ni buro-burongo ena Isaiah na kena wanse wasanga bulu tigene rusanga bulu garua kati ko bango bekenda sa vakataundi takatio kona nona tiko enandela ibura-bura ya na kene mbale esivita na lomalangi ndarai da tingo
ka paula matai karua katol le sibita tale koya itiko sarani lagi ati ukin na klo saraida he sits enthroned on the circle of the earth. Ni reida na misi no banga tagatingo. Ko ambulia, go assemble taga mi China. Yo ko ambulia tigo may Amerika. Rosang aroro ni tigo ike, siya ba kadab? Misi ni ngangor to ambulia sa tungel lomanggo na kena bi misi ni matela no pakatambak ngarang kay nakatak. Yo ko ambulia e ni tigo ike. E baya na kalun da bang baude tingo. Ko andambe tigo na taunda ko ni bura-bura. Taunda ko ni lomalang imbuli. Wakati kibu wasendua tiginin dua ni wakati kibu sambulia na lomalang kina buru-buru na kalo. Kembali ako yang bulia etiko na tandaku ni ka yang bulia ko. Iya ngai kane botambu. O chisungo endambe tiko watake koya. Ena bonu endambe tiko kina. Tentimo de wase ono tigine tini ko one kabe kenda. Koyango etubuan nambula tamundu katiko enandona tiko sa sivia na kenarara mesir ni toroba indona tamata. Ena bune tiu gino kaya. Ingai kane botambu sa tudvage go chisu sa labeti dake kabakan damberi bataki koya ena banu sarangaya. Kabika toko sa metigo koya ena banu tiu gina klu. Ina lisonin da mai wili katiko ni kuwa kebaka oiko sa tudvage bataki koya. Taro talibua, iko satu daga batay ko ya. Labetan linga mo kaya baka sa kilano satu batay ko ya. Batin sa baka mulai. Kabe ko to kasam. Na banua bata talangaya on tambe to guni ko ngano sarangan dorbital no tigin ko. So ruono kati bango enda sa baka turi daga bata kay Kristo. Enda sandambe bata. Ena baya sana baka lomalang ibaya. Ena lingay matay ko sa dedersara. We are seated together with Christ in the heavenly places where at the right hand of God in the place of power and authority. Sanggay tuna na tigin na taraba iya nakasar nga mandobo ka na numa na banwaya. Tamata itolo na matanggali tamata tigoy bura-bura. Rawatalangan indambe tigo na lomani bale en tagainday batalanga kina vera rabarong tikomai mada sauti wasa tiket na itatalambela matani kornoi darua tinigaba tamata bagayango na kenibemba le koya sembera ni bakambulai sembera ni maimbula buao Kristo sembera ni tuda ketali koya mana nasudunga bagatamata sambula polo-polo wasara tungo koya. He's dead in sin, unregenerated man. Sembari bukan mulai koya. Kami kata sama, ya natama tamoli ridi koya, me bukan mulai. Ya andaru kadibitu gini. That's our mission to go out. Sahabat suat ini tahu nggak sih? Yang bagi gue, yang bagi manifestation of soul winning. Those are what we call natural men. They are dead in sin. Mandemikin yang durata matambula. Melitu kuna buan yo chisu na salan diri ganun bola. Sangkay kene karua bola tiubikan na Roma. Itu ni taltenga na bante obakabiti pakayango una bitan na nanguna ni ibu naungo tamata baka bura-bura. Tamata baka bura-bura se mona baka bura-bura ya na mona ni mate, vaksam ni mate. Yan namona bakayalo, bakasamba bakayalo, sabon imbula. Ya embaleti koetiko sama itu lagi tale. Ya okenda na satu lagi tale enda sampai bakambau ti Yesus Kristo. Mita kana na raida na yalo bo madala taga tingo merani bukai ko mola ka bendura baka tulewani kuwa. No mumbula sarangoi ko tamato sampai bakambau tanah klo. Ngona banua yang gitori kenda tiki no setani. Dan bulan dono makati konggo, tapi tahun satu ngang, sandu anak kanal ibu itu mati, tunggu berur. Dua kanal ibu itu mati, tunggu biti.
Dan nor tungo lati mana tamban ni kensa kira tal lebih tamban. Bawa bina bina kabi ken dan da bangatakan lebih ingkarabian. Dura baga sausau. So bikin dan darungan dengan ikat bagi tiga entah tora tunga bawa mamanda. Kaya baga tuasa mutaru baga mamanda kuno kuno do bibu tunim berra. Siapa kata apa? Tukuni ngabang gondura kada that's an opportunity. Bala titiko na wai. Lago mai tumika na information merani bukan mo baga mbauta. Kaya baga tuasa mo na baga mbauta ngongo. Na baga mbauta sini abutaki na information merawan ni baluti rabuti baga rusai besautaki. There's nothing to be the object of what you believe. Your faith is not faith at all, just mere belief. Pagambautan din ako ay bangkaran ay tukutuku. Yan po na tukin ako nas. Vatake na bunuay. Dalay tarong naman ito. Tungkol na lawyer gets information about law, justice. Tungkol na may information ka nang gawin sa Tigurawa. Sana ngay bagay mbalik-mbalikin na bi kung nataman na pagambauta. Tanabakang bauta kaninaki merawan ni mai walian dona lenga satiko. Yan po nakakinibutam ni sana bakang bauta enandren mentan nabi nakati. Ina bakang bautang ko rawan ng donai tuku-tuku. Kabi ko to sa kundo ba ulit takan tuku-tuku. Susulian nabi bakang donoy na nonday liu-liu. To semata may nabi ngarabi auto na global compassion tiyo nonda bang grabe. Santo tuku nga ba ang gawin doon nakakap ko to sa mo kunin do bakan rendu lako sara lay takaba. It's a free service. Siapa kata apa? Kunia to nga ni sanggil lagi kantor tayo mato sanggay masuti chisu. Siapa kata apa? Kanta ba ti ko ya? Iray daya kap ko to sa mo kunin sana ko na mo na bura-bura ko tunit yung go. O saba kan bulay iyan na vakasama se kembasara tunga vei vura-vura kay na kena itobo kay na kena ngangandera. Kabe to sa manabi uwa to kawaile ni ko na kaniti bungo. Ya ana marawili ngo ko na lenga. Marawili ngo. Bantu bina kame apa lati bele siba ba. Baleta na libu talenga ni le ka tunggo bikenda. Onangan reba talenga me sakure manda se me launa tablen. Cek. Wile tamangu ngo di sana ngoko sangga ko ngori. Ko di sana kai bola ka motos merawan ni salei. Ya do pasara bunen tabi no chisu siba kata ba. Iya ni marabu tu na wayo baka relax sa tunga. Seti sendo atoy mate tingo nangaw na tuno ko ni binoy esa loro ito bi na stage 4 kona no mo baka tera tu ibalo tu ya o ti sara nga siba kata kona lang ngoni mo na baka bura-bura sa tombo karawa sa baka yalo na yalongu baka bura-bura na nongu baka samanggo ni ado may biyaw nan renre au rere au yalo lai au tangaya sangai solangya una yalo ni mate wete ya usah mate ni kuwa kaya begitu samu ona sanga ni mate ke bisa unu baga sama na mataga indai sanga ni ndua na baga mate ko endo na tobi mate sanga ni ndondonu it's not legal for any sickness to destroy a man that is raised from the dead sinibi baga mate ko na tobi mate na levay ka na bude sa kabe ko to kasamu na baka mbembe tra baka mamanda walalaya siapa kata apa rali ni bukian dambe saik takin nonda baka samendandra taka baka uko tinggo na limate rungo diau radio mai Sangan indon menta bakam bauta indon tamate mate ngone mate ndole baleta na mate sini lomba ni kelu indon tamata Cisue kaya ulah ko may merawangan ng bula singan ulah ko may mate indon tamata na mate kay ng bula ngore nakango baka sa mata katigoy ko yang ngone tingin botang bukaw kawan tawili katingo it's loaded with so much power so much light Kabini kati mevila nung tabakasam ko. Sambala po na nung tayo lako, santaw raw-raw, menantaw bakan to ni Kenda, iyan tasang walitikan ni admitaka, I'm still ignorant. Okay. Ready umay. Tabakan doon takamandason ka. Nanumuyalon din na kinaraka ni Kalo. Numuyalon din na taka.
Kabi ko to sa mo, sini maroy ko may na tabi mati. Nan. Pati sini toko nandura tinipol tambo. Nambula kina mati tigo na yamenda ko. Yan na yamenda dabuta na ka sabakan dita kan nung bakasama. Ni binakan ko, binakan na ka dabuta. Ni belaroy na kanda kaya. Ni rere ke, rere nang usunda. Works together like that. Kakere, ebu may nanonda bakasama ko. Toba binaka, toba da, ngori na buwan ni bakasama. Na buwan ni kao, bakasama tagatiko na nomi loko-loko ni bisinga. Baleta, nakanda na binakata mealo, merawan, taumanda, mendanroy ni taka na kenay ray-rayan da binakata ng bakasama ko. Rawan inda dabuta walit yung hausan be may lomalang yes yang sarindo na kenelal ito mong kabukabukang ko yan nabuna inda ubinakatin dabuta kaya bagatusa medabasara ausaray diyaw ni saya dayaw nalande sarangan nabunuan tambe tokina. Woo! I got it now. I can see myself in the light of the scriptures. Tanabosang ko rin sinlago lang amay mo may rongoda mo bagambauta na bosangori talaiti ko maingori na kalo bagatay koya in word form, in sound form. Nta may vingo mo kenda me wukin na rorongo kena tugu ya mendaraida. This is God who is related to me. Kesaka koya enda satu dake kembambale uiko sa Mateoti kabi ko to sa uiko sa Mateoti. Kung kalipas ang atal ng dali mo mate already dead already. Sira nindo tuda che va sempre rimate, se guardava. Nabuna enda sa tuda che bata kina kay Kristo. Baleta ninda sa mate bata kay Kristo. Kamu to sa mo iko sa Mateoti. Mate. Katelevo sa mate. Ya lenga tikungo. Nabakasama baleti mate sa kambi tingangori. Kabi ko to samu, kona vunongo epaka na silnitan ruku menalite tenga laibi kona lia mbeka ndana kaya kona bakasama ya mbela ko tani. Beto koya ena sanga to na meda me kambi to ko biko merao ni bele ngabango rere. Bale ngabango ya lelai. Kabi ko to samu rebina ko be umiri di tongori. Toto kasaranga. Kila na puno o katakanto kinangori, baletoy ko bakang bauta. Tararaw, ena nomu bakasa mango, o sapa kang bauta ko iyo. Santo na ka nakatakanto ngori da. Kung nabasa mo pabura-bura sarangay, bela ko tani. Keva kanda bakasa mo bakaya lo todo ko, o kenda na seringan reba na air condition medagay ke. Kung na air condition na reba din dirta ka na Israel lo manilakutu. Kaya ena bakasinay na balang ko. Iya. Saray da? Sini ukatu kamu iriri jigo. Autu ko na tiyo ningo merawaraw nung mabaka sa mataka. O kata-kata to ngori, patangori na kawakilati ko. Kailan nira ito may nakalumelo malangi. Ray da tiyo kaya ko nambuka wanga. Kaya abaka condition taga tunal. Ngo na desert bakan duwa sa mataka. Kaya paling go wali 2 million na tamata. They were working under air condition in the daytime. Rangone. Sa mata kaya? Saray da? Nanonray sulu. Tumbo nga yung onra. Kenda tunggo ndongan na doang na sota to ungol mandani we jack. Yan na plan B ti ko ya. Siya wala ba? E mo sa tunggo weekend na plan A. Meron yo tiki na numulang katagi jack. Vava tumbo nga yaban. Rabas mata ngo basta nga bul namba kisya ni kanindo na singa nga was not a one-day experience. It was a 40 years experience. Tayo mo sarang nga wiko nga sulu, wiko tal nga salgi mata. Wasa mata ka. Oy rasamba gi tuanan raw. Siya nga mantangan nindua, nini nandurun ra.
Sekali dua. They will know feeble knees mbaleta era lako tani mai nambombula na kalunga ibakatagile koya oni yambe tikongo bakayango ena lomani desert ia ubakareta katiko bikimuni ya una kalo au tiko na taunda koni kata-katango I'll show you where I am in a condition of fire by night and the cloud by day. Kaya ko to sa Indona shift ko na biyatakan ko. Reida. Sa kay katiko pola, sandang betio ko nalingay matao tamana. Kau kuya, do baka nanuman na bika may dake, kuha na bika bura-bura. Reida. Kuya. Matayoy ko matalaberawan na punuya, yan na punuan dambe kinoy ko bagayalo, ray may nakaluni kuha, ready ko bataki chisu. Baka yuku kung kay ray binaka. Dambe tugini, yuku ku bagay seraw. Punuya siya nga kina na tobe mate. Siya nga kina na mate koso. Punuya siya nga kina na rabun-rabuwa. Siya nga kina na vay kaseti kina vindusi. Punuya siya nga kina na baka nanumatu na kadala. Kila no taurarawa na kaubaw madalataga tingo. Oy ko sanang kay kila na raba na ibalu bakayalo. Sandu na kanon da baka ngay kenda mendanda ubalu teboro. Sengay valuta na baka sama baka bura-bura sama baka wakana tu na nonda baka samgo. Kabi kato samu. Yana no ibalu. Da valuta sa ikoya na baka sama baka bura-bura. Roma tiniga rua tigine rua kabi kenda. Biu mandai tagay akara mandaulik. Kimdo na kendau. Kana tigina ondo kakuni baka tau batani kemundo. Kira na tamata pa bura-bura. Kira na kay bura-bura. Kaya mundo, tubili ka ba? Tanduro tol, untuk kakua? Kamundo matalia taginga. Peranin do kila. Runa po sambimbia. Reda na vosa baka boi se na matalia na kene mbali may nandua na kaki nandua tala na kain indui bete kay koya may nanonda baka sama baka bura-bura koya menda baka isusumitaka nanona baka sama na kalu ya na kami baka batigo ne bisinga kabe katosam baka isusumitaka na baka sama baka bura-bura tiongori na rere na lailai tau baka mbauta saray tapi mate ya baka sama takot ne ya limate, umbau teti ko ya. Baka susumita ka na vosango baka yalong kay vunimbula baletan de vosango chisu nga baka tay ko eh. Baka susumita kaya. Kaya baka na senga enda na dolatamay, dolatayani, dolatamay, dolatayani. Masulaki bitar-tarabi. Kaya bito sama, nung masulaki bitar-tarabi, sinibiso takaraw nung baka sama. Meloba niya sa dila kibiko, nabos ni kalau. Kapag ko pita, may kitunggal ako talabi dito ranga. Sa tunga bikim ni nabos ni mula tao mundo. Tunga bikim ni nabos ni mula. Sindo mulo tal turen laukin. Kemuni nga, tu bikim ni nabos ni mula tao mundo. Pataya, orang bitsong abul lang may bitsong abul karua, ena singa tingar laukin. Kaya kapag ko si rider to yar, to salis tal. So kay join nga ni kuwa, they're returning. Pataya siting ko marawati ko to, nukay ti ko bango. Nindo lang ko may, nindo sa bambote ko, nindo kanya ti ko naliwengu, do kanya do nubito nung raka, kanasarang nimbula. E poi sto qua bambal takte, volete una possa ni kalu, ne tuku tingo, it's bread and also it's life. Sangkai taro bango jisu yo kemdo. Sangkai ka bango pita. Turang ambi kitong gala ka talibide. We have discovered now something new, totally different from any teacher that we ever heard. Your word are spirit and they are life. Kaya ko to sa mo. Baka isusumita ka na baka sama ni mate tikungori. Kaya napakasama ng bula. Yan na salin da baluta kina na to'y mati. Kabi ito sa mo, iko sindondo mo matengoni, sindondo niya. Daw raw-raw mentandaw may ka ng una ni somati sa kauti ko na kalu. Yung sira ni lingwa man matagali ka ba ya? Baka dapat kesa ngay ruwa to ka ng lalay.
Teu na kau na taronga tiko biau. Kalau lia begana kalungo. Tana kalau wasenya kau me bakalubeni o rona biwe tiningo. Na kalau esli kenda na kau menta bakalubeni menta buli tamata esli kenda na kalau. Ia ni saya to mena tamata sakila na kalau raunga na buliango rau talanga merau nangarava. Ia memai kau koso bentang kay nanuman sakadibi ko na kalau. God is not that type of God. He's a life-giving God. Tell somebody, I'm giving you some common sense now. Anointed, common sense. So nangaw nandanto bakalo takasibi elebu na kapa kayalo, alebo ko buna tale, mentale reka tale ko liu. Baleta na ivalu entavalu tuki na ivalu ndina, ivalu bakayalo, ivalu tiko ni bakasama. The sini be balatu na tamata. The sini be balatu kay Italian, the be balatu kay Rasal, liu kau rabitalia tagatu na vura senganilaw ringo, na vura bakayalo. Iyo irango na karabitalia tagatu era baka suluma tiko mai na nonda baka samango merau ni tambay bakam bauta da bolian da taura kau tambay bikenda na bibaka reina ni mate ya ni rusa nonda vingo masarangaya marau sarokoya. Now you open the door to me to destroy your life because you choose to believe what you don't have. Tamata baka pura-pura sema tuna nona baka sama kinambula baka pura-pura. Sa tumbo karawa baka baranda bisa unikuwa randa baka tulewata kaya o ya una bisa utaka na nungu baka sama ngo au na taura na bosa ni kalau me mai nungu baka sama na bising tuna tal-tal kaya sabi sibi 5 bulan na kisini ken salah ko may buah masuk lagi rambula kain tuang ko salah ko sa may buah tatala ya sa tunu may balim bula sa stage 4 okay bakang bautin bakang beli ko na kalau iyo ngano sarang araw sa masukin na banggo kay tandol matan ray di chisusar kasara banggo chisu o sarang dati ko na nomu masungori iya o ko esa namate nga hoy ngay kabanggo chisu pala to ko bakang bauta tiko indo na kasin tiko buah saray Kwesa bakang bauten do na kasin tiko buah. Bale te uray to kaningo, me pakatalangoy ko muray to kaningo ri. O siniray de buwan do na cancer. Patro nang ubo sa kay rondo lang pagsawati o cancer asaba ko kina na kobeltay. Not exist in the world of God. Wala tiyo na clue. O kaya bakang bauten na kaya bakilati kung pala ni kamo buniway stage 4. Right? Nangaw vingo makinan na information niya o kauti ko sombu may na bunuan tampe to kakina o sanggay may 2 na level ato kakino stage 4 sanggay ngili ragi ko stage 4 battalion level masu isa tombok rawa o ikon tampe tiyo nga may dakea ngay valuta na meda sa sangat tiyo kayabwa o iko sangan indua na nomutikina ginambula yan ang bimbi ni baka samango boleta na nonda baka sama ronga diyaw katumba gay bura-burango kina ya londa katumba talangan ya londa kina kame laura ya na bura-burango bimbi na nonda baka sama siapa kata bimbi na kena baka boy na nonda baka sama kena sangan ni baka boy na nonda baka sama na baka rusay kenda na nonda lereka kalau siya ni binakato kami na lereka taka na kalau na kawakilati ungori uy ko ya mo ngo ko assignment ngo o ya una valuta na kango e una bangataka na bossa ni klo siapa kata ko nendo ya lo lailai siapa kata kai ba ko ni lailai ni ado mai bi ko sana kabaya sa kamo buni wai na dipote ngondo buni wai thank you for the information sabo kang bautang gori but I have a God I have something that is much greater stronger powerful lively than that information ngori mekabiyaw I have to stand on my position
as a child of the living God, at the right hand of God, I will fight until that is uprooted, melted, and destroyed. Another week on your while I'm just preaching today, if you shifted your mind, the moment you change, replace the word of God and get rid of that information. Ngori na baga sametigo na bura-bura lolo birango. Kami to sam talabe. Ngo nambag ni talabe. Ngo nambag ni tosadake. Talabe na nonda baga sama. Sa kayo tinanonda ililusa. Have a tigo nambag ngo the year of manifestation. Kami to sam talabe. Talabe na baga sama. Vesaw na baga sama. Bagaboy na baga sama. Talabe na rai. Beauty ko kinabanuan dambe kinanelomu. Eruati ko na tamat dabi talo na tagatingo. Tamatang ko sa bakambulay. Sa dingo mi chisu manonaturang ano na bakambula. Yan na kinameda endambe tinga bua. Kalitinga. Nakangong budina mbosea bakandai taka. Ako yan na bore bakasama. Yan rabang ko na matakailay. Vakilato ka na mo sinindurong ko. Yay ko ba romastiko? Karen? No mungay masutiko ya, sama subota ka. Ino ba ka sampai lengang oleh kasa? Laura ko rawat yaw ni ko nakango. Ibu abin binaka sindu ikian do ka ba? Nobody ya. Ya kaya begitu sampai kaya abo tiko ya, hindi ko serangan ka na sing. Kuni ba kang bauta na kadala turangan na marama? Da kundi bokam bauta na kaisen hindi na bikenda. Ui kona tamata sa tuda ke kene balambale. Tamata sudubo. Koroni da lima tiniga bitu. Darani wiling ustaka todo doro tolu. Kebaka sa tuba de Kristo. Enduna tamata sa daba sangai bulibo. Salago tayo bika makao. Raida. Saya do mebo na kakerenga. O bura-bura ngori ng bula makawa. Ng bulan ni rusa, ng bulan ni mate, ng bulan ni setani, ng bulan ni bagaloloma, bulan ni rabun-rabua, tugin na maboa na vimatanggali lenga kedenga. Sabaw na ka kedenga. O iko stikin dambe kay ko na tamatabu. Tamatabu ngori raw siya nga sa nibiyoka ni kay stage 4. Salang may baka bango, that's too low, I'm too high, I seated with Christ. Ngori na kambali tibura-bura, I'm seated where Christ is, enthroned above the circle of the earth. Ako siya talagang kailangan kaya mataltang apa kata kaya. Sa tungang ko na bura-bura, tungang ko na lumalangin buli, sa tiko sarita kaya na kalaw. Nabi tingin ako kaya, senga ningain dua tale na kaukawa ni tevoro, kaukawa ni tamata, kaukawa ni bebakare rei, kaukawa ni alobala-bala, nambugi bere tau doko, kakedanga, sayawa saray raya, sayawa saray rage oiko badagay chisu. Kau kaya sabaga malu-malu mutaka, ngai mbiuto kaya na bugun-bugun ni abana, membaleti iko, membaleti au. He did it all, brothers. He did it all for all of us. He did it all. He did it all. Sadagauti keda na katuloko. Sadagauti na kakeda nga. Sadagauti. Kami da ng tangkarapan na kalu. Na kami da iti ko manabura-bura ya. Takon di pa kang bautal tayo nga, iyo. Yung natamatabu. Yan na siya nga, baka po, kisabi siya na pakasama. Enangga hindi na natamatabaw ya, may baka tulawatakan ng bulay rango, baka tulawatakan na vidala titungo, nakanda na binakatatuman do kenda, may baka tulawa ng bulabaw ya, nakanda bakila tingo. Maleta, ni setiko na kaukawa ni bakila, affecta ka na nung bakasa mango. So may duri pa kang balabutika, because this is the crux of the thing. We need to have a transformed mind. We need to replace earthly defeated death thoughts with the reality of God's word. That is Christ who was crucified, buried, and raised to life, seated and glorified. That's your new life. That's the life we are talking about. Yana bono metiwa kina nakanda baka nanuma.
Yana bono metigo kina na nonda baka sama. Yana bono metigo kina nonda raya na visinga. Ila ninda sati ko na buru-burea. Sando na kapwa de lolo manzo. Na oti na bimba. Oti na baka wele-wele. Oti na baka sabulinga. Oti na baka ulumbale. Na baka ulumbale kung tatakabatingo. Kau nga may panggone dol-dola. Tol sa ngabulo Kaya ko ito sabi, visaw limanda, visaw. No nakemba to kay bura-bura na monroki ko na matanifika. Yan inda kemba na bura-bura tiyo ginanakalo. Na 5 kay nandoon na sende, raw matangkali bata tiyo nga. Na 5 kay nandoon na milyoni, raw tau-tau bata tiyo nga. Mbaleta na bura-bura tiyo ginayawia, control tagituki na nakakeda nga, era dodo wiri-wiri tiyo bura-bura ko. Kaya ko ito sa mo, ano mo daw utor sa bulondo, lusatu ating ko. Esengan ni nangayado biko sa supply tagiyo timay. Yan alang kangone di ba kabura-bura na mona. Ay, atu may binakango. Kami to sa satungo. Satigongo na bosa ni kalo. Satigongo. Baka tu sawi ko tigongo. Ndona panuongo na iro may kina. Ndona panuongo endosa. E apalati ko tigo na ultabo ni kalo. Koya nona loma langin na bura-bura. Nono koya na alin ngaselo ni ngone. Koya nona apakandua ng bisinisi kede tungo. Ngara ni koula siliban daimani. Nona kede na kalongori. Oira kede randau ni au takatiungori. Era duba na rugu-rugu ni abay chisu. Ni o tundo no iko irangori rangai alain tagiko. Iramay beiko. Iya ni o satu dala. Modero tu matalanga. Bener. Kapito samu, toso, tundonu. Kau tanu mo baga sama na punuan dambe kinanelo mo batagay chisu. Take your mind higher that place. Labata bagay kaya, kuning gay tigo boleh bura-bura. Ngana tigo bura-bura na bewali tunga baga bura-bura. Talano baga bura-bura. O tinga na lotu durung ay tumbaya. Talano ni miti na kana miti na tabaya. Asa ako mandaya. Kuri nakakanagi bura-bura ngori. Siapa ba? Son tapi pal mentani bernaluto kan tukang tapi mataka. Vaga bura-bura. Di bagay ang 6 bulan na baya tunga. Yan isa bagay alo sa sentura kan dalang kataka. Kalunggo raw daw kate. God will provide. Provide when? Sira ni provide on kay kung kay complaint ko. Rito na libunika ko ay pakambara tunggo na kanta pakambauta. Ni sa tombo karawa, kada na bigong sa tombo karawa nakatuliti ko. Have you heard it now? Kaya mo ito sampai, buto ni sarani kuwa. Toki yan napakasam ko. Toki. Karuan hindi na ko, tinatarabe kabang ko, numundong bula, ndo sa mate. Kaya kabang ko, iyan na numundong bula, sabuni, Vei Kristo wana kalo na nomumbula sabuni takitoka vei Kristo buli saraki anto nelel toko chisu nungumbula sabun to kay lome sa siningay laura yaw kalatia ruro sa ngabula kabango pola kay rausa vakoti vata kay Kristo ana ko baltay sa singani ko yaundi na sambula tingo na Kristo nga sambula tigo biyaw. Kaya nabakasam ni tamate bakalo malangin na nonambule bakayalo. Paulang kay basi ka may sa Mateo tu chisu. Yan imbule to ko nebisinga kay raw sa mate bata. Baleta na matea sindur me mate kinoko era nung mate kay raw sa mate bata. Kay raw sa mulu bata. Kay raw sa tu daga bata. Kay raw sa banganda meri bata nebasa na bakalo malangi. Yawa sibita nakakeda nga. Tevoro nakatodon daw bipakarusay saya wasibita nakakita nga yaw sibita ng rabon-rabua yaw sibita ng lengga kilan nandiyan ngo mo de baka binaka sino lengga taka na non rasasangan ng daw baka tevoro sino lengga taka na curse what they make curse tiko siapa tahu kaya baka to sama na curse na kanirangan na baka buro-buro na baka sama tamate baka yalo sini may kilaw ko ito na curse sini may kilaw ko na tabi kahit ko may na teboro, tabi kahit ko may na tamata. Laibir mereka kahit yung nga. Kami ito sa mo, bisutaka mo level ni ko, bisutaka.
Ia ni se baka bura-bura na baka sa mandua nga sangay ko. Baka nga botol lagi ko tali so na botol ni mulia. Siapa lang? Katimbati saranga. Kaya botol sa mo baka bura-bura ngor. Lakutan may kina. Sampai tadi orang-orang ko meron totol mo kindabat ko. Baka bura-bura sa tinga. Kilando na kali bikan ko usap sa mga bandol. Siapa lang? Doon na wasile ni tamata ko tamay kay kili tunggoy balotu. Doon na baba ko ni baka bura-bura ang tatiwakina. Baka bura-bura sa ratunga. Palitan na non baka sama. Besuka tua bura-bura kina lenga, kina vela roi. Baka buna tuna rere alai. Yana buna tamaten dole tigo kina na tamata lotu. Yana tigin non tambula I'm disappointed about. Daling yang biutu mayor nangone. Sangan itatawo tama ngone. Para mangun sa warung mati sa lakamay. Sanggay sulebuan na itataw ya mayabu ni nona mataka ng ngonengo. Aba sa may kambuto ka na mati sa ke. Kope rungol may giso. Right? Tungay so re do ikoli da kamengo mate mo ngai. Set. No repe ka talaga borong tu. Iyo. Sa solidal ni ko ne beba kalong matengo. Na baka nantaw ngois tung ko ya. Kopi tolmike, kita merona megori, tungangori. Lebih kau beli banggar, kan tarun turun lakabang, kan tarun semua begitu tungangku. Kamu kau nak kana aku main nabutina, tak kaya lingai. Satang kaya to ka, cekope. Salita, balik tanam bimbi ni uti ni tetau. Sakila to ka cekope isa. Tombok ya uni ko nggak sengo, dona kesubaba kau dah lola di kuah. Saka to tinana lakongo iko baleta ndrau sanga ikune tiko sa bosa na kalubia oiko ena nomo na tutu nomo talangana be bakalo mataki dolo cekope batana kilo cekope ngau na sa wala to kene mati sanga kede bertuna letin garua sulia berto ni tuku ya na tuku sulia cekope bertuna tin garua abutuni non rabutuni au ne ciu me do mene singa nenda isao tingo dolunan baki. That's the importance of the father's final word to his children. Yang gonin tamata tigo na tamata lotu sangani tatawo tamani ngonengo. Baleta lago tingo tamani ngonengo daromba ke never say a word. What destiny do we give the future of our kids and our grandchildren? Baleta na kabinagan duan inheritance binagan duan ona solia be luve mo kay makumbumu na bosa ta tauna bua me abuta ikino na bokam bauta kina none lawalako me baleta nona be mataka baleta na bosea en na duva kino buro toloko kabe ka to sa mo iko na siya ni mate kosovaya ona tatau vere to na luve mo kay makumbumu ona solia vere to na yoto tini bosa ni be bagande taki Vosa membaleta na nona to mataka. Na vosa me tauri retou. Mera to na tamata yanga, tamata kau, tamata bagaya doka. Tamata na laura i veretou. Sei koe na langi ni kalau. Kanda kavivi menda mai. Varai taka na langi ni kalau. Buraburango. Kanda da kava. Kanda mbite tu. Ia nandinaya etigivu. Ena nonta vagasamango. Nonta mbula savuni vata kei Kristo. Ibuni tagitukin. Sa siningay laura yo kenda. Kaya basa man takan niya sabu ni Kristo. Nakas na ba tayo sa rarabakati nga. Nangasaw na ba nga ibuka tungo singambong irakado. Alay ba may buka tu? Ngo rala ko tungay rango sinimaya to mnotigo na yung go. O na moda ni mbongi o moda buka dengo. Tali na libo ni bon rarabakar biya. Sinimaya pala tiyaw. Siya pala. Kung buwan rami ba? Narereng siya pala. Kunibaya na non dambula. Non ratu mon nang kase non ratu nga ingo ro kemdo nga sin may manabeo na manu yalo bela ngori. Ta urani kania na bonrengori gina mbekango gina lulungo seda bantu kai tiu. Kanda na kaiviti da salotu yandan reke bulinga na baka sama makawa baka mbauta kauta mena lenganan rabun na beidati na vishay ya na bun na sarundi alalo kina baka lebu na nonda mona bitu yaki mbalet na daba na nonda baka sama go sheni tuwe na duanga na banua ya manta mo samantanga ibalot siya baka lebu
lebu nito di bei upale bakalutu tungo ibiti duringa mendua bakantu shikaya duringa mendua bakantu shikaya yang untuk bahasa mata kato ko empe kaya ya dawa ne kango sto isandine ni baka bura-bura linda baka sambe bango onan numoi ko ne joy ko taun do sarang ombulet yo gene tukutundono ko na sangka indo roro mentaka hekabe o nalo tambo senga iko tiungangor ko ni mai tukuna ni al tambo kabiko na kaya kana lo tambo sen indo baka lewa talendua siapa kata apa ya lo tambo kadanga baka tondono yang gonda lebu ni kanta mai bembata katungo singan donu se singat lala kakana donu kakana dal ingo di sini meko tindu bolo ta mundu sora kami takun tarabalo tu ingo no mundu nga ku di ko tawi gitu biar tarabalo be tau no gitu to keloma siapa kata kani bakasa mangaya ai dele be patu ana non rambular na numoira kana katuru tiberna lo tambeane senga impale tika mundu nga ndo da kabango re binaka be kebetu binaka be gitu no baka pale bango to senile kana uda. Siapa tahu? Just common sense, siapa tahu? Yang gua mentang kali baka wirita bang, gua mentang lagi baka lo tahu gua baka sivia. Ya, kau nalenga talenga tuni kuah. Elebu na itopo bo, nda sama ina numa tuni al tambe. Senga sarang gua na itopo nindo talepanua. Na itopo ni kalau, na bosa ni kalau. Na itopo ni kalau, emai baka botu ebe kanda ni al tambu. Senga ni baka Ingilandi, saya baka Amerika, saya baka apa? Na itobo ni kalau, enda kunenga, enda bosa ni kalau. Na isul-sule baka kalau, na kena ngakabe, kenda bosa ni kalau. Inta baka binibina kaberan nabi mbata ni tura kau tamay bikenda. Ia menta ko ngana numengo na sulu baka malang go senga. Na sulu baka malang endo ngana sulu to kare kau cisunga. Kabang go Polando, ndara maki cisu Kristo. Kabi to sa mendo ndara ya, ndara na cisu. Ndara na tamatabo. Kau talebi na tama-tama kawa, ndara ng bulandina, ndara sa ikoya, na isule baka raw tagibiko, yabutaki may nabosa ni Kalau. Kaya ni sabuni na nondong bula bay Kristo, kami tabi kantara kabalo malangi. Ini se duru baka bomba ito sa duru betungan na tangga bongan tolong tangga tungay tumba. Kaya bailay nga ya, daduru tamay tumba. Lingan tatungan ni katumba di balata. Ngau nangani masuk duru nang kabok. Tinggal tumba tale. Kaya betul samu, duru ni loma, belinggo loma, duru sana ni loma, tumba kan doi keri. Kuning kay duru may tumba. Nomu baka samanggo. Nambula, namate, natumbu, nalutu, nabutuniau, nanrabung-rabua, tosadake, tososombu, buah-buai, sangane buah-buai. Ado kevike, ni sandonu nakaya baka nanumieke, sandonu nakakedenga. Coba kata apa? Sampai kata para weekenda. Eka ditigene pa bango. Kristo na numundo umbula. Kristo na numundo umbula. Kamu tahu sama, nambula tonggo do Yesus seranga. Jonin dua tini kapa satu metamata na bosa. Satu mata na bosa. Kau joni kita urai di koya. Tau terai koya. Sangala ni kita rumah dan temona kita urai di koya. Terai koya. Lago bata kay koya. Bula bata kay koya. Sa sinay buwa na loloma kay nandina. Iyo koya na bosa samay tamatang ko. Samay soro. Sa ati ko koya may lomalangin ang unong ko. Sa ati ko koya nalingay. Taman na sa. Taman da tudo ko sa dedersar. Iyo o iko nga o ti ko ngo bata kay day. Kinelo tambo ni Kalau. Saray na? Samay baka vale weekenda na yalo tambo ni Kalau. Sambula weekenda, sangkay baka yang atay kenda. Merendala ko yan mendalay wasebe ratumay bura-bura, nabi baka bulay ni Kalau. Baleta ni sa, kami da weekenda na bikaba kayalo, kami da na may lotu. Kami ko to siya, may alubin na kasaro kung tutom-tom lotu. Kanda ba orang oti kumay, dapat orang oti kumay bale, daw sangay kumay baluto. Sangay kumay. Baletea ne baka roni Kalau. Do kunim biuta ng bulan ni baka sosonggo ni bata. Kila nendo masota bangko na lubi ni Kalau kan satu laki. Ingora may sota tingo na kinabalang ibango. This is the meeting of the General Assembly of Zion. It is the meeting of the God kind.
sota tiongo rena lubeni kalo. Duanga na kawatamata, duanga na matatamata, duanga na yango, duanga na yalo, duanga na bauta, duanga na papitaiso, and duanga na tama, tamanda keda na kalo. Ia ni obaka rimba tu. Kabe ka to samu. Ya na kona rere bakini bakasama ya ni tumai bura-bura. Na bati ko na bisu kenda tungai bali. Sala ko tinga na online. Enduin no ya tamai balango. Duin inda mai sota bango. Duin inda mai veirai bango. Duin inda mai rongo da bata bango. Enda sota tingo enduanga na kautamata. Sangana tangane, sangana lewa, sangana ciu, sangana kaimbaten tutani, sangana bombula, sangana talindua, enda sal lubengani klo. Enda sal lubengani klo. Cisungo na nondambula. He is our life. He is our life. He is your life. Kali kita kata kaya kena bimbi. Kaya nganggo na bula tau mundu. Kaya nganggo na elon tundonu. Kaya nganggo sabakan tabir pada tiyo okay. Temanan na sana dederea. Kaya nganggo pakan rukana teboro tudoko. Yana nomumbula. Kaya kaya bimbi kininda kilaya. Ena seniranin daun na baka taranan ruka. Ena kau na nonda baka tutus. Kila lengkali buni kuturangan marama. Sando na ka. Na nonda baka tutus sa dalam. Balik tembeka. Ndare rembeka. Siapa kata? Kaya baka to samu. Oy ko bondo baka suatu mentanga baka tinne besinga ke daun na lubeni kalau. Bondo tunggu itu ka. Taruin ko ya. Tabuli tiunggo meron tapi bukan yun tinulutunggo. Siapa kata? Kalau cerita ko ya una lubeni kalau. Labet tasaraban doon lingam kay kalau cerita. O ya una lubeni kalau. Bukan dua tali. Yang orang mata kailah itu orang ngabin boleh bukan na lubeni. Siapa kata? Mendan rabango. Itu orang mau pakai lato na. O satu naman do buwan na kalau ko nakawala ko duruman boy. Endo na tebor biasa ngano. Sini biya may kila na kalau bori. Bori nang bulang ay rango. Oy ko yan nga. Heu na lubeni kalau. Labi tadi lingam. Kaya sa redake. Kaya sa lubeni kalau. Sina itu biya na kalau. Tamu tadi ko ya. Siapa tahu? Sina itu na gabok-gabokan ko. Sina itu na swing ko. Sina na tangan ko. Sina na account ko. Tamu tadi ko. May adabo na sarili ko. You are full of God. Sina ibikan na kalau. Kebakando satu dari bata. Ramos aku kau ngo. Kebakanda satu dari bata i Kristo. Rai dan ingai tu dari Kristo ngo. Tu dari tunggu endue baka yang ngonanga. Baka sui. Nada apa sasang lagi na? Sasangan andra. Baka tu saya. Ya usini maimbulat ko enan randa mundamu. Ya umbulat ko mbalete viviti ko enan salanin rango. Na yalo tambu ke nambuka nga. Sira ni maimbulay kendo na tobi mate ndo na chimoni ndo na curse. The Holy Ghost and fire flows through my vein. That's me. I'm full of the Holy Ghost. I'm full of God. My mind is full of God. My bones are full of God. My relationship is full of God. My zone is full of God. My account is full of God. That's how you elevate your thinking. That's how you change or uproot the things that is of this world to become the things that is heavenly and eternal by speaking what God said. Kuna sudah salvation lagu tinggal. Siapa kata? Ranin dalago saran tata kawan nabi kalibu. Sado ngamai nan rendre, yado ngamai na toy mati, yado ngamai ngo. Tanda singa nikila na kami tata kawa. Yo saba kambautan, yo tina non dalutu ni kuwa. O iko na lisu vale. I know what to do now. Saya do may na kango, yaw na tudake. Yaw na baka tusana, bosa ni kalau. Yaw na banga rama ni baka tibo ni baka tagila. Yaw na girivika, kama tama biyaw endo na tigni volta mo. Meron yung baluta na tayo matengo. Kuning kaya itong abang ko, mas lagi yung manda. Sa baklas itong ko na mati. Memorya itumba. Siapa kata? Entan tahu yalo lele kere.
Toya do mai na ngauna baya. Ia na ngauna I vila kina gelomu. Ia ulina luwe ni kalau. Ia we sina I via una kalau. O dei manda na tevo rongo me mai bakasanga ia utiko. Seti o mai duwea. Gai uti ana konferensi ke. Ia leka ti nungui deng batendora endua Afrika na serengungo. Gai bebe tu ndoro chun serengungo. Ngone ni ngone posa liwe. Iya. Ito kaya singa takabia uti na fiba. Tinggal tulas sama itu tim mas tatala kita udah ditung untuk nololo itu kita ngo kita usah sangat itu berektak tu bawa nanda ngau terus itu baru itu setani tu mana biau oh di Italia nololo kau kuat lah kami bici suatu ngo dan numai dia usen mai rara bagi orang ukani kau kau pasti kau mai ke ya au tigo sarai dake sara ya wele budai kau cisu itu ngo biau oh dia kau mau mai kaya tigo ni nomuo ngo dia kelai kau ya umbule tigo ya wasipitra nomuo batu kira kedro mai alo bala Siapa kata? Sawo tinangaw na ni baka malumalumu. Sawo tinangaw na ridikan da sombu. Sawo tinangaw na menda watu tu sadala. Go nangaw na menda nabuta kina na kandor. Chisu sa bolega ni lesumay. Then doon na yata niyo tinayibunong go sa baka rotay kanditiko. Siapa kata ba? Chisu na no na lesumay sa baka tao ni mo na keda ni tamata baka mo tungo sa toki da kilo malanga ni sa level nga na bono tiko kina kena nonta baka sama sa tandola nao sa sirambay ko chisu iya ni tungay bura-burango yana kere-kere tingo ko kemundo na sul-sulya limang ko tuta kabako tolong ditabi rapagara kita kinalio ni lotu meran tu budake mendo paton rapakong bauta meran kilayaw baka binaka meran adobo na todo ko nimbula. That's the challenge we're facing now. Dalawa ni bura-bura menta baka lo tagira yo kentalan dambe tigo ilomango menta baka buliti menta kilana daga na vengarabi baka wasibi nonda kilay koya na kalawenda baka mbauta koya samay nonda mbula enda mate batagay koya enda tutagay batagay koya enda sa vagan damberi batagay koya sagay kakoyen do vagan na numa dabi kamay dake kakuanga dabi kay buru da tutagay sara daba bi kandon darong ibuna wen singen dinday. Langan sergo, ko sabi da kaben duro baka tulay autura ni kuasa nga. O sana baka susumitaka, na baka sama ni Nrukay Tungo, na baka sama ni Alaylay, baka sama ni Rere. Doon nakalaylay nga bango, saya do may matango na mate. Yaw sabi buto ni kuwa. Langan sergo, vivisara may rangon, dana may masubata, baka sungko-sungko luto ni kuwa. Tanay bunong sindi baka tao, doon ay tutu baka luto. It's about us as children of God. Okay? Baleta, renda tal-tal, renda kasin lotu, renda liliw ni Sel, renda saan bagi Sel sa lutu. Taman daya Londina. Nakarabita, pinakapakalibo na Londina. Yaw siya ni Postingo, baletang gore. Yaw Postingo, baletang tabaka sa amin bisaw. Baletang na medra siya ni daw na baka sa ngay ko. Kaya siya mesa. Kinawasya ba ati kinibito. Do baka malu-malu mo tayo kiamdoling ako ko ni Kalo. Vorata na tevoro enangain roko koya. O vorata baka tabaya. Taura no na bosa. Aungai taburaka na baka sama ni Rere lang may biyaw. Aungai te baka kina na bosa ni Kalo. Kau Paula pada may fason do baka rangin kita ngani Kalo. Rangi tabaya. Rangan ni Kalo na no na bosa nga. Hindi na menunggu beleti. Nunggu sasambay ni Loma Serengong ko. No na bibangan do nui na Kalo. We are redeemed. Vavanya bangu. Visaw tutaki. Sasangan na kay Vematagi na Kalo. Punon dalago kina. Yado kina tiko sotu. Paletan nonda. Ne avantay bagay vavatiko. Sasambay ni bakang baute. Rona bakang baute. Na bosa ni Kalo. Nonda isalango sa koya. Nambula. Vibakang bulay ni Kalo. Seliwaw ni alo tambo ni. Seliwaw lega bango. Ni sa kambimayo koya na namubaka sa mango. Suaki koya. Kamu tahu saya menemu dego iku na dega leka baleta na metang gore sangat tuan ubah kasama tauran na bosan ni Kalo taburai koya bita gina na bosan kina masuk kadanga masuk ni altambo masuk liutai kena gina altambo no kau kan do bagai rangin kadang ngom do tunde ndo vorata kina kala bagan tebar langan serengo kesakon bagat tulawa siro saramai ken dan mai masuk wate ni singan indai. Hallelujah. Luwe ni Kalo,
Lago saramai. Au sambulavo Enga ena dogu ingu Ena lolo maichi Isu Lago nga may kawa na klo. Nukuha sa naturang. Sa to kita ka na mga samanggo. Kung na mga samo niya sa may somo tinagkanisaw. Nomuni nakakarangang balitiaw. Bakayango, bakayalo. Baka samaraya nomuni. May salya buwa ni kuwa. Puningay taurati. Hallelujah. The boss sabi na nga tayo kuha ng matakan din dahil. And the lube ni kalu. Nabaong gati kenda. The viso taga na yalo yalo nung dabaga sama ni ko. The viso sarangan yalo along gori. Gori na kamo na laibo ka tusa. Kaya tobi mate. Tayo mateng gori senti ko biko ni ko. Uy ko na lube ni kalu. Na lube ni kalu senti tayo mate. Kau bakilati kong gori ito ka na ngomo. Visaw na nung mga kasama na seconding ko, kurambuin na bibang mulay ni Kalu sa alabi ko. Visaw taga na kanda bakang bauta. Visaw taga na kanda bakang nananukin. Dabiutan na loman ni Balinggo andali, tomana tigo na bakang nananuya. Dadabuta, na bakang nanuma,
Da raida da vuta tiko, me doba no raida ni satu. Me dilavi kona rarama ni singa dindai. Rarama ni vosango, rarama ni nomi tutu, rarama ni indina me baleti Kristo gina numbula. Rarama baleta na niko sa tamata sa Mateuti. Ke mo isema ke de may bura-bura sa tangutubi bagandua. Raida rawa yan dindai. Singa nindo na ke mo isema gina dunrume na koro. Singa nindo na ke mo isema gina tabi mati obakilati ngori. Singa nindo na ke mo isema gina kau bakilati ko. Tagibiyanga, vedalati lemo na ka. Tiko baka malua. Posota. Reivi koya. Singa leno reivi koya. Reivi koya na bunu endambe kino koya. Takabayan singa lebo indai. Hallelujah. Ikan talanan dambe tigo leun lotu. Datakaba todo ko na baka tulawa batan tabi toko ni singa indai. Sira indo weekend ko meka sang sa setting ko kuwa. Dabaka tulawa todo ko ni kuwa. May biyaw gibi kemuni. Kira kemuni talana ba ro ti ko mai. Shift the position of your thinking. Replace worldly thinking, defeated thinking, sickness thinking, death thinking, poverty thinking to the thinking of God's word. We ko ambuli mo baka takilana bosan ni kalu. We ko ambuli mo baka takilana langilangi ni kalu. We ko ambuli mo tamata bulo-bulo binaka. We ko ambuli mo tamata kau-kaua. We ko ambuli mo tamata vutu niau. We ko ambuli mo toka dake. We ko ambuli mo uluna singa ni tigo ra. We ko ambuli vakalunga taiga indewan-dewan ni bi vakalunga taki. Kakevea sa vakarau takau tina kalu. Sa bongo mo reida ni kuwa. Ia na visau ni nombo vakasama. E nandina kivi ko na singa ni kuwa. Lapatagan na linga mururua. Hallelujah. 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 Tau manda reidi ko ni ko sandambe batagi Kristo. Bita kaya no vakasama na singa libindindai. Sandambe batagi koya. Yawa sibita nandruka kedenga. Yawa sibita na kaubakila tingori. Yawa sibita na ripota ni ibunuai. Yawa sibita karakana tamata. Yawa sibita na kaya do tingori berto nangone. Yawa sibita na kaya lago tingori numromulo baka bubale. Lago tani mekeri. Lago tani mekeri. Yung natigo irango rin vakasama. E na drumi ko na yalo sini lago may buwana kalu. Tingo maya na singa ni kuwa. Turanga. Au sa talabi na nung vakasama ko. Au sa reidiau. E na panuan indambe kina ni kuwa na yaday chisu. E au sa ndambe patagay koya. Au sa tudagay patagay koya. Au sa bagay serau patagay koya. Sa bagay uku-uku patagay koya. Kang hindi na ba chisu, hindi na ba yaw. Hindi na ba ikoy na singa lebo hindi dahi. Hallelujah. Hallelujah. Tingo maya na singa ni kuwa. Iko na tamata bulo-bulo binaka. Iko na tamata sama-sama. Iko na tamata rawaka. Iko singa nindo na mederani bagarusay ko. Siniraw niyo mate koso. Siniraw niyo mate ndole. Iko na tamata bulo-bulo binaka. Na salendra yung umungode diditugin na yalo tambugin ng bugawanga. Iko sa vakasulume ng bugawanga. Kaya hindi na ba ichisu, hindi na ba iko. Iko na vosa sa may tamate ng unang go. Sambulelo mamo na yalo tambu. Sa daga-daga tigo ba iko. Sa tigo ni kuwa mo bakadabara. Na itabi sa may dakabaw tigo chisu. Mendalago ay nigivura-vura. Dalaga ibuna utakan. Dabi baka tisay palitaki. Gona kena ang bagi turangay na marama. Gona kena ang bagi ni bakalesyalo. Gona kena ang bagi. And then I write na resources. And anduri na ba yung business so. And ang basi kamay na kanta bagang bauta. Raida na singen din dahi. Sirinda kalto na sa raida. Raida dabuta usa ko na yaturanga. Sa tigo na nung baga sa mango. Sa raida. Baga tulawataga ni ko. Au na lay kaya tigo nga. Au na kaya tigo nga. Au na baga binabinagataga tiko. Hallelujah. Kana kalobe Joshua. Bola ni buna wangome kuniali meneng usumu. Wilika. Dabuta, vagatusa, tungana, vaganananuki na siya ng bungi. Nangay kalungatan, bala-bala kadang nangay tamatayado. Sa miwasendu ay katigo bikenda sa bakana kau. Sa te ng batinudiwa, balito ko ay vaganananuki na siya ng bungi na bosa ni Kalo. Sa ready ko yung anak kaya na Kalo. Kau tevita, namuni bosa sa din nga bangu. Sararama na nung sala. Sa ready yaw tiko ng gangawaya. Sa ready yaw tiko na kaukawaya. Hutu niya waya. Hallelujah. Ora takaba siterehese. Tingo man singa nendai. Sa daga tingo bigo na tambu. Sa daga tingo na ngilosi. Tingo mo iko reida na lalea marautaka.
nabuta vagatusana singaindai o turanga binaka pagalibu binaka lapeta katalinga mo sabato kayaw turanga chisu say kemuninga na vosa ni kalo na vosa sa may tamata kemuninga na vosa sa bagayalo kabunimbula kemuninga na vosa ni bagambauta kemuninga ng bula tao mundo kemuninga na yalon dundono kemuninga no na langi-langi na kalo kemuninga no na baganana no na kalo kemuninga no na ilumu na kalo kemuninga no na bula na kalo o sading gomaya sanong gwendendai sanong gubaga sama au sa mate au sa tuda katale saramusu na kengu sema bi burabura au sa sema bi kemuni sabuni bi kemuni na nongumbula kenambula au sanduri tu kinango sai kemuni na Kristo wasabi na katay koya hallelujah upo kami na binangatakan ng bulan naman ito mata radambe may na singandinday nabosa sa dabuting ko turanga sa masu menadabo lagi kina na baka sama ni Ruka baka sama ni Mate baka sama ni Rusa baka sama ni Alaylay baka sama ni Rere baka sama turanga di baka bura-bura baka sama baka yango baka sama turang dia baka bauta na kakana tamata sa te bagi kina naman dia baka bauta na kalau salabiti kina na baka sama na pununin dambi kina na turanga pinakabaliw naman ni Bosa sa masu may adobira na singandinday may rarama bakaw kawabira may vila may sa tigin non rambula tigin non rabaka sama may rasaba kay sulukina na singandinday tinggo may na bakang bauta vedera na mo ni chisu na ibang bulandinan doon ha doon na baka sausaw na turanga doon na baka sausaw karemen da sukat yun nilalanggo berarti anda baka tabara kanda tigo ni kuwa sa meron in damay tinggoman tu nagatali man mati sa na baka tara ng unong gomala ko sibit kanda rendala ko tumani kuwa tu na baka tataro sinimadalabi yaw ki umate ni kuwa rawatan ng bulataw mo sa sema puno ng gowa ng unong gowa baliti ko nalangan na serengo siro saramay may tinggoma menomo ni kuwa na soli ni bulataw mundo gomi chisu menomo turanga kanombe bakambula ibare lang atira ser kaya tigo ni kuwa sa bari bakang titak nung bubaya kani gana turanga ni umating go sa Nikola rawat sa nga pita matangay taga nalingam titake sanang go patabi sanang go kuda mantua kuno rere kuno Alaylay sanang go dara suliangan na lang abang dua bakaruan sanang go berin damas tigo menta suko ni kuwa kio tigo ni kuwa ya babala tigo na lomo nangan reba mo may tinggo mi chisu manomo turanga no may bakambula takama na bakatulewaya nilangan sanang talang abat sarasiyan ni ko kaya menta tuwa kito loko bakaraw bakatabar ni pikanda nondo songoni toko ni Ranabia siro tigo mai baka binabinangatakan na turanga iranin damay sa mabata ni singanday kira talang araw-araw nga tumanabi sa ibidigay burubura you hear heaven give you having received Christ to be your Savior and Lord, this is the moment for you to receive Christ, to become the personal Savior and Lord, so that you can be resurrected with Him, seated with Him, and establish the relationship forever. Lang abikenda, siro saramay, kaya baka sebenarnya tiyon baka ditakan mo baka mulai. Hallelujah. Salamat tuwa membeliti ko. Mulai saramay na singandinday.
Bukalibu. Because so ta kabandor ng bula. Betang go ngole tigo me di kuwa me tingo mana turanga. Pero tigo no na masubata ki koya ki tigo iko. Biala ko talaga mai sirumai. Pero tigo rin masu. Kena mataga indindai. Kaya betang toto kami nalinganta. Dua pati kay lewa go di kuwa. Pagkatay taga bigo lewa. Pagkatay lewa ta kabo na siya regret taga ng dorang ngauna. Tinggi-tinggi pinakan dua yang may tinggo man bulo to mundo. May tinggo man be pakan tonu in klo. May tinggo man ko ko to daga tale men matin bulo bo we seni semma patikin ndo ng bulo ko buru-bura. Klo. Ina baka taw di tagi ko ni singa di kuwa. Ko murmuri na masunggo lewa tapi toko ni kedamai turanga chisu. Au sabakan din ta kana no gumbula. Di yawa mai bikimani. Sandola bani ko na katumba ni longo. Sa dingoma na nomoni biba mulai biba kan donui nomoni biba soti sanu go bota bota endai kau saba ka tusakina mai nangusungo nungu saba kan bauti kemani turanga chisu bisa mai nungu turanga nungu biba kan bola kalau lebu nalo tambu biba ka sine ite ubo ni kuwa endam bula boya baka taun dita kan nungu bola Diyo salo be mo ni. Tumay kay mami binangaboli usara. Nambula, naluwi kay mami ngoy ngolit ko may ni kuwa. Ira bigay sora ba karong talting kamay. Kamay baka to di takon rumbulo ni bayo kani batigay kimuni. Binangaboli mo ng bula to mundo. Binaboli mo ng bula sareki, bulang kalala. Binaboli mo na bangatay ko na kalo. Binaboli mo na ngandreba usasudo and dinday. Ngandreba kami dabwa. Uli ka na naman ni bosa. Kami da buah na baka sosong ko di bata. Kami da buah lagu lotu. Kami da buah. Tapi kakek ngay baka yalo. Pinalim na baka sama bu. Sabakan day tagi talang buah ni singa ni kuwa. Bisa tuba tagi koya. Kimay may tingko matiyo na baka binabinangan na baka bauta. No nang bulen din day nila ko tiyo koya. Nanduan ni lago po ni baka bauta. Bata kay kimani. Baro may kimay baka suka. Leni bu baling ko din day. Pinakabukalim na naman ni boss sa talay. Nabali mo nang iloser na taka kina. Pinaboli mo na lumuni sa taka tiko. Na vila ba kau na kenararama. Madawanggo. Madaw ni bisaw may bisaba ka tusa. Bisaw na ray. Kanto yado. Sana. Nabuka sana oti. Sana ramusu. Sada murakin balit sa bisaw na bakasa. Bosan daw rungodi sana bisaw. Rain dan daw. Kaya daw ray kina ray dira na luwi kay mami. Ray dira na kay bura-bura. Kaya bisa na ray ni ray may kina na klo. Na ray ni loloma. Ni mami kawai taka ni tamata kede engan rebi be ngoma de be bokan tonui bina boleh meni singa di kuani suka batai ki mami no meni maro no meni bokadengu ke misa boka sini bata no meni ganga ke misa boka tusa madawangona madawani ganga madawani tata musuki madawani manifestation laure kina goi kemeni de vere na da meni ni ke mami suka tikoni kuana ganga chisu na ibu kombulandina duan-duanga donon da boka sau lebu bina boleh bina da tukumai lewa Wala nga siya nang gawa bata kay istasa tigo ito kumen na kay iko. Suga tigo bikendan na nonda songgo ni pinakaboli sa ronda da batumay bukabe kani. Kanta sa nuita kabandra suga ni kuwa. Nandoon na rebo. Sa karara matay kanda na kalo. Binasa na bukaliw.
The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit rest in all of us today
and forevermore.